Mukubalila ilyashi lyesu twabalila mukwai kulya kusamfya maka maka pa mushi uo beta ukutila pa Cinsanka. Uko mukwai kwacitike ilyashi lya mipamba, ilyashi lya cipesha amano mukwai, uko na fino tulelanda abasambashi babili bamunyina balebasungila muli bucitente pa mulandu wa kwipaya akamwana akanono aka myeshi ya kufyalwa ibili, ukukaputaula, ukukakomaula, ninshi na nyina alemonako pa fyacitike kuli ilye ncende. Ilyashi lya kutila aba abalumendo babili mukwai balyupa, kanshi umukashi wa mukalamba pali aba babili e fyaishileyamba ukweba umwina mwakwe, aba bene bali mu polisi, ukutila ine kwena nshilala utulo. Balya bankashi yenu, ba sister wenu, kalya akamwana bakwete akapwile imyeshi ibili, 2 months old baby, ati ndekalota sana kaleisa mukulungana na ine ku bukangalume mu nshita ya bushiku. Ati kalakeni akanya aka 2 months, ati kalesanguke nsoka, nga nakalota kasanguke nsoka, ati linshi kwisansuma, nga kansuma kayamba no kulungana na ine. Efyo aba abasambashi baishile bele, ee, kwena nangu cibe kalya kamwana nangu kali na 2 months elo kafyelwe kapwa fye imyeshi ibili, kaloshi ni kakafimfita. Efyo bapambwile na masembe babili ba munyina no kuya kuli nkashi yabo, sister wabo, no kuya fika ukutila, ifwe abakashi besu balelota umwana obe aleulungana na bena kutulo, umwana baby uwa 2 months iya kufyalwa. Efyo nakulu bantu ati atileko nganganga, efyo baishile pokolola na kamwana mu minwe, ninshi nakulu bantu mukwai naikala. Babula na kamwana bakalambalika na pa mulando, bakaputula no mutwe waponena na filya. Na mayo mukwai alemona kwati ciloto, kwati alelota tafilecitika, kanshi filecitika. Efyo baishile sosa ukutila uyu mwana twamwipaya, wafyale lomba, wafyele ndoshi, ilelala abakashi besu kutulo. Icakutila mukwai na mayo aishile pona fyo mulupu. Lelo kanshi ulya na mayo waebele abalume bwakwe ati yo ndelota aka kamwana, ilya amwene ati baputaula akamwana, efyo alutonkola mukwai apalasa aingila na pacani. Ili lyashi efyo lyafikile bwangu bwangu kuli bakapokola, efyo bayanwini aba basambashi fino mukwai tulelanda balebasungila muli bucitente kulya kusamfya ukufuma ku Cinsanka panuma ya kwipaya akamwana 2 months, ukutila abakashi besu balekalota kalelala nabakashi besu kutulo. Mukwai lyashi lya bulanda, lyashi lya bipa, icakuti teti twishibe nomwe twingacilosha. Ndemona kwena aba bantu batile tabapena, bali bafe nomo. Nomba icaishile mu mitwe yabo ukuya ikata akamwana akanya 2 months, akanya mukwai 2 months ati kaloshi kalelala abakashi besu bakaputaula, eci tacishibikwe lyashi ilyo ukufuma kulya kusamfya. Twayaiposa mukwai kucipata, uko kucipata nako ndemona eko umushilika mu mpuka ya Zambia amina kuba mu bushiku bwa mailo ecungulo, elo bayabwile icitumbi cako ukufuma palya mukwai pa Gonda Dam. Panuma anwenene pa nshiku ya mulungu ilyo alesupila abalondo besabi abaleiba isabi pali ici cishiba pa mulandu wa kuti mukwai kwaliba icibindo balibinda. Ati uyu mushilika ali n'abanankwe, ili ali n'abanankwe filya ekumfwa icongo mukwai pa cishiba ca Gonda Dam kulya ku Chipata. Ekubula akabwato akanono ka kanu aingilapo, ndemona abanankwe bapita shalushenshe mu lulamba lwa cishiba ukutila bakumanye bali abalondo. Ili aleya pakati ka mumana, pakati ka cishiba, efyo mukwai akabwato kaishile fulamuka ekunwena, yali ni nshita ya bushiku, efyo mukwai afwile. Kanshi ukufuma pa nshiku ya mulungu bamwabwile mailo ecungulo umushilika mu mpuka ya ba Zambia Army. Mukwai lyashi lya bulanda, lyashi lya bipa ukufuma kulya ku Chipata. Kundola mukwai uku nako ndemona eko shimapepo umo bamukakile pastor, balimukake emyaka 5 panuma ya kulila banakulu bantu abali ne myaka ya kufyalwa 52 indalama ukufika kuli 103,200 kwacha ishabepele ukutila aleshitisha eng'anda. Kanshi mukwai ni ng'anda yabene aleti putu. Na kuba uyu pastor ni pastor wa mu lukuta lumo ifyo ulwacindama ulo tusungile nga bakalemba we lyashi teti tulumbule pano mwela. E fyo ailebepa banakulubantu bamo ukutila ninkwata ing'anda ndeshitisha pali K200,000 ne ng'anda ni iyi. Banakulubantu na kuba mukwai ndemona balishibana no kumucetekela wela akali aba balicetekelwa balishibikwa e kwamba ukulipila kwe ndalama ukulipilako. Ndemona panuma ya kupwisha efyo nakulubantu aishile ebele alentata nomba mpeleni amapepala ya ng'anda uleke tuye cinja title deed ibe mwishina lyandi. Pastor kwamba amapepo nomba katishibike nga mapepo ya cine nga mapepo ya bufi aleti putu. Nakulubantu aeseshe umu ndemona efyo aishile cita fye confess ati yo mayo kwena iyi ng'anda te yandi nalebepa fye nalefwaya ukulyako ulupiya lwenu iyi ng'anda ya musoja ya mushilika. Fino tulelanda mukwai balisa mutwala ku cilye ca milandu bakapingula wa milandu bati yo nangu niwe shimapepo niwe pastor incito yobe kutangata abantu kulanga abantu ku cine kuli Lesa te kwamba ukulafunkanya indalama no kulila abantu efyo mukwai bakononkeshe fino tulelanda balikaka 5 years kulya ku Ndola. Ku Ndola kwine mukwai kwatwafwane nako ukufuma amalyashi fumfwe pa 0975 10 83 37 0975 10 83 37 uko mukwai tuletotela nganshi kuli ilyashi lya kutila abalumendo bamo fino tulelanda mukwai bekele fye nsunsukulu pafyo bapusunswike na bukamfimfita ubo bapitilemo. Ati mukwai kanshi kuli abalumendo bafwaile ukuiposa mu cimusango icabipa uko bailepanda ndemona mukwai ilyo bailepanda ilyo fyamba ukubalyolyosha ekupunda mutule ndemona ekwali fye ukubatula no kubakalipila no kubafwa nitwafwane icakuti mukwai fino tulelanda bekele fye nsunsukulu bekele fye nabaikumbatanga balipena elyashi ukufuma kulya kundola kwa twafwane. Twayaiposa mukwai kulya kuchingola uku kuchingola nako ndemona mukwai namayo kapokola eo chapesesha amano ilyo mukwai aishile sango tubana tumpundu pang'anda pamwakwe pa veranda munshita ya chungulo bushiku ili afuminepo aya mukushita empuwa ku maliketi. Ati uyu nakulu bantu ni kapokola kanshi kwaliba police camp imo kulya kuchingola. Ati ilyo afumine pa ng'anda ndemona ekala eka aisa komana mu ng'anda aya ku maliketi mukushita empwa na tomato muli ba 19 koloko. Aleisa mukubwela kuisasanga fye mukwai chifulukutu pa veranda. Esi apenengule mukwai kumona fye tubano tuma twinzu twapalana na tulala tuli na mutulo. Kupunda mutule mwe bantu akantu kuno bantu chakutana ipusheni busho mwine wa bampundu abanani te wakumoneka okufikana lelo liluba walya tachaishibikwa abailetwalo tubana tumpundu tunye tubebi kuli uyu kapokola mukwai fino tulelanda ndemuna bale tusungila na kulya basungila abana pakutila kubyo okufwatikisha beshibe bushe nyina wa utu tumpundu nani kanshi mukwai uko kuchingola nga kuliko na mayo mwamwene ali pabukulu mwamona apa abana tabalemoneka uyo kwena ndechetekela musupireni nimbi kuti aba eo pamunandu wakutilo tutumpundu tatulaishibikwa oko twafumine kulya kuchingola. Mukwai kupeta ukyo kunako eko abantu bapeshiwa amano kuli lubule kuli mbwa. Ati mukwai lesuma abantu nga yasuma abantu ni wangala fe wambwa wangala imbwe yapena. Ati nga yasuma omuntu bapunde mbwa kuno wangala bantu baimane mipini ati ilesa mukushoka fe yashinguluka nga yashinguluka fe mukwai nokuluba yaluba. Ati ukufika pali lelo abantu ndemona okufikana kuli 30 ebasumawilwe ne imbwa. Imbwa nga yasuma omuntu baipepeka ati ile chitafe disappear yaluba. Nomba echipese cha bantu amano chakuti nge imbwa ilefuma kwi noko ilelubila ni kwi eli ashiri echitika okufuma kuli bamuchime kulya kupetauke. Twayaiposa mukwai kulya kuluwingu kuluwingu lwansase mukwai ndetasha na bena chileshelo mbe uko we musambashi natotela nga nshibane mulebomba bwino bwino. Uko mukwai kuluwingu kwa chibaye eko ndemona shibantu wa myaka 34 bale musungira muli buchitente mukwai alamba nokumonekera muchile cha milandu panuma. Aishilepanta umunankwe mukwai pali ba benye pa mulandu fye wa kulwila kapu ya bwalwa kuli ilye ncende. Ati uyu musambashi uwapantile umunankwe pa fya mfwalo mukwai ali mukwai ndemona umusukupala wa kankramu aletuuta polokiyo filya fine mukwai pembenyenye. Umunankwe e kuyafika kamfimpulemo yangu tata aleteula fye nkomaki. E fyo umwine wa nkomaki aishileima mu munshele. Umwine ati atile koyo umune nacilafimpulamo fye kwisa e kwisa ima mukwai cibaka ukumupanta apa tapalingile ukupantwa. Efyo ulya umusambashi mukwai apona panshi anyunsa no kulu efyo aya na kwa tata no kufwa afwa. Fino tulelanda mukwai no kushika balishika. Lelo ishi bantu nao mukwai ali mukapokola alamba no kumonekela mu cilye ca milandu panuma ya kwipaila fyo munankwe pa kufimpulamo bwalwa kulya ku lubingo. Kusenama mukwai twatotela bena fwalo byoko shikulu pa milimo mubomba twatotela kana besa mukwai tulapokelelo tuma lyashi na tumbi. Uku kwa fwalo bekusenama kufumine lyashi lya kutila mukwai kuli namayo uwaleisa alefichitika pesonde fya kupapa aleisa mukwamba ukumona fye mfula mainsa ya tampa na kaka lelo toka atiwene kupapa fye mukwai opwali imfula linshi yatendeka okuloka. Nomba ecakuti calepesha abantu amano nga nalelo kwashani mwaisalolesha ati kusanga fye mukwai nabomba nangu fye fine namwikala muleshimika kumona fye omuntu apunde mfula imfula alemba olubilo alefika ku ng'anda mukwai ninshi alesuma nokusuma amenshi umubili wonse nabomba. Nomba uko imfula yalefume abantu tabalemona ekuta kwaishibikwe abantu ekuta fikala chimbu te fikala ikata afweni umuntu ndemune kwali kumwafwa mukwai alelya shilyo efichitika pachalo. Tulalanda nabo mukwebela tutumina pa 0763 71 92 77 0763 71 92 77 mukwai kulya kusenama kwa fwalobe. Cisuma mukwai chatutwala ku fyalo fya nabene twabalila kulya ku kyalo kya Namibia mukwai kwachitika elyashi lya bulanda kulya ku region beta okutila Katima Mulilo. Ndemona mukwai na mu kyalo chesu cha Zambia twalikwata enchende beta okutila Katima Mulilo kanshi ni nchende ya Afrika na mulya mu Namibia. Kanshi uku ku Namibia eko abana bane 4 abang'anda imo mukwai bafwile panuma baleyangala mukwai akalende bafwilile muli chi deep freezer chimwefi icho babikile panse ichishalebomba. Ati aba abana mukwai ndemona mushita chungulo fila fina abana baleteye chidunu kwa kalende efyo baisa asanga chi deep freezer natufishwa mukwai fima friji fifi kalamba fyakwate nkupiko pamulu nga mwachikupukula ero mukwai mwainamina mukati fila fine chaba kwati lichimugomo. Abana efyo baile ilonga bane muli chila chi deep freezer cha baisala no kuisala. Lelo echabulanda chakutila mukwai nga baisala kuiswila fye kunse teti besule mukati. Efyo abana balya bafilile okuisala kwamba okupunda mutule nomba mukwai bali muli chi deep freezer mashiwi yalefile okumfwika abafyashita balemfwa. Efyo abana bachita suffocate mukwai okupupila mpaka bonse basuka bafwa. Kwali ukufwaya nenshi kushibilisha kumana bafwaya fya abana kanshi abana bayakwi ilo baleisa mukukupukulapo ati limbi kuti babomu nachendiye kubasanga abana mukwai ninshi nabafwa 4 okufuma mu ng'anda imo. Echakuti chali bipa mukwai tetuwishibele fyo muntu engalile fyo engalosha lyashili abula nde lyashili abipa okufuma ku kyalo kya Namibia. Ku kyalo kya Sudani ukwati mukwai kuli ukufwa insala kuli ulundelende lwasotambe pamulandu wakuta mukwai kuli nsala oko abantu batile limbi kuba fyo kwamba okulalya abantu banabo nga chakutila bafwa belashika baleputaulako mukwaya masiteke baipika balya pakutila kwabo okutusha kwensala. Ngefa chaba mukwai kutwala emishimikilo okutila kwaba utoloto ubulwi bwafiputulwa fyabashirika fibili mukwai mulya mu Sudan kwabe mpuka abashirika ineyi balalwila ubukalamba okumona bushe abakwatapo amakani bani iyi nkondo nanomba ichililiko kanshi mwalunda mukwai nechilala iyankutata yala abantu abengi nabafwa echo bambi bate mukwai buteko busuminishe fye baleke okushike fitumbi baletile omuntu ngafwa bakakaula balya pakutila balatusha kwensala kulya ku kyalo kya Sudan. Ku kyalo kya France. Tulamishimikila kuli ulya tata walekele umwina mwakwe baleulungana na bantu bambi, na kuba umusambashi we shina lya Dominique Pelicot, ali ne myaka ya kufyalwa 71. Uyu shitata aisalile umukashi wakwe mu ng'anda uko abantu baleulungana nankwe pa myaka 10, uko abantu 10,000 baulungana no yu mama beta ukutila Gisele Pelicot. Uyu shikulu bantu Dominique Pelicot nasumina nga filya twamishimikile ukuti balimutwala ku cilye ca milandu na bambi abantu 50 nabasumina ku mulandu wa rape, ukulungana na namayo ukubomfya amaka no bukangalume. Kanshi atile bamupele imilandu yonse 10,000 iya rape, bamupingule pa bantu 10,000 abaulungene no mukashi wakwe. Lelo kanshi umwine balemwipusha ukuti nomba cali shani, bushe umukashi nao aleikala fye baulungana kabili ashale fyo fine? Ati umukashi taleishiba, kanshi lili tata mukwai lyonse umwaume ngaya lyalesansa ama chemicals mu room, mu muputule umuli umukashi wakwe, elo umukashi wakwe mukwai akolwa afulungana, aleka ukwishiba ifilecitika. Elo filya fine litateli lyaingisha abaume bayamba ukulungana no mukashi wakwe, baulungana lilekopa nga bapwisha, kabili filya fine lyamupela umuti wakutila filya fikemiko fitauluke pa mubili. Ati lyonse calemusungusha fyalesanga fyati yokwena kuli umwaume wacilaulungana nako, nomba teshibe. Pa myaka 10 alemufuminisha fye mukwai ukumugasinga 10 years. Efyo lyasumine ukuti mukwai kwena bakanchite fyonse ifyo balefwaya, imilandu yonse mpeleni. Kanshi pali kano kashita alemonekela mu cilye ca milandu mukwai, twalalolela tukamone bushe icilye cili no kumupingula shani ku calo ca France. Twakulamishimikile lilyashi ukufuma kuli ilye ncende. Mukwai ku calo ca Portugal kunako kuli umulilo wa kababa, umulilo wa sotambe. Nomba icipese ca bantu amano cakuti mukwai impanga shilepya, lelo impanga eshilepya mukwai kuli fye ne fyani fya green ne miti ya green, lelo filepya miti ya katapakatapa okupya cakutila kupya mwaba ne mipya. Ngefyo twaishiba ino nshita kulekaba kwene cani caliuma, kanshi na bantu nga baocha imipya ilapya fye bwino bwino. Lelo kuchipesesha abantu amano chakuti no mulilo kuti watumuka munika wamboko chenika yonse yapya ne chani chibishi nechibatile pa mulandu wakukaba, ukukaba okupesesha abantu amano kulya ku calo cha Portugal. Mukwai ku Venezuela oku eko ndemona abantu nabo nabeme chitintang'ombe okuilishanya okutila basuminishe Edmundo Gonzalez o baletunganya okutila ewa winine ukusala kwaliko kulya ku calo cha Venezuela, uko musambashi bwana Nicolas Maduro aishile wina panuma ba Electoral Commission bakuli inchende baishile sabankanya okutila kateka teke chalo cha Venezuela Nicolas Maduro awina. Nomba echapapwishe chakutila ngefwe chaba mukwainga mwaya mukusala bayamba okupunda ba Electoral Commission balasabankanya okuta yo mkwai kwa chimbola bakampanda bawine fe ba Damaso Piri bakwete ama votes 4, bakamfwa bakwete ama votes 1000, ba Augusta Mbewe bakwete 0. Lelo kumkwai ku chalo cha Venezuela tabapundile fyo. Echaishile papusha abantu uyu Nicolas Maduro kateka aebele ba Electoral Commission okutila nangula tamulapenda ine chiteni dikire okutila ningwina. Efyo baishile sabankanya okuta yo kulingana no kusala twasalile ama elections ya pitile mukwai kateka teka Nicolas Maduro awina third term. Nomba abantu chabapesha amalobele nga awina kwisa ama votes mu account mwapenda yali kwi. Efyo batile yo ni fino fine. Lelo mukwai kulingana nelyo baishile pendula panuma chasangilo okutila Nicolas Maduro bali munyankulo obubi kateko wabapo kuli bwana Edmundo Gonzalez. Ili abantu bayiminati balandeko efyo batila twala kuputula omutwe. Filo tulelando uyu musambashi mukwai ali fyumfyuntuka alipola nokufuma mu chalo cha Venezuela pali kano kashita ali ku chalo cha France eko mukwai balemusungila. Ici nacilenga na ba America ukubika ama sanctions ukweba Venezuela ukutila twaleka ukukutungilila na bonse abakwata amakwebo mu America amakwebo yabo bayesalila. Abakwata ama accounts ku ma banki mu America ukufuma ku Venezuela babesalila. Umwina Venezuela onse bamucita sanction takwatemo amaka takulanyanta ulukasa mu America. Ici mukwai icilengele abantu bemye apasoka ukutila nangu cibe shani ukulingana na swearing in ceremony ili no kubako pala pa 10 January 2025, batile ifwe tukaleta Bwana Edmundo Gonzalez uwawinine opposition leader eo bakese cita swear in. Lelo mukwai twalamona ifyali no kwenda pa mulandu wa kutila abutukila ku calo ca France elo kateka Bwana Nicolas Maduro aleteka icalo ca Venezuela. Tukamona bushe nani bakacita swear in pala pa 10 January 2025. Twakulamishibisha na mukwai utoloto tuli kuli incende ukufuma kuli ilye ncende. Mukwai ku India tulamishimikile lyashi lya kwa nakulu bantu ulyo wa myaka 138 mukwai wayamba ukusambilila accounts palya pa Loyola College of Accounts. Mukwai bali mupela na bu monitor nangula class rep. Monitor twaishiba mukwai kuma primary kula ba monitor kuma college na ma university beto kuti class rep e wakwiminina kwa bananko fino tuleyanda mukwai e uletwala amachoko na mapenso kuli bakafundisha okufuma ku chalo cha India. Kalabalika ba mwana mayo pano penepo twashila na program ilashila pano Sunday twachiba bonse ne muntu wenu Oswald Chatengwa pali ba mashini pachiba omwana mwaume Oscar Shilamba natila Lesa kabumba mukulu amipale tusheni umutende.